Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 27 tarík Októbor 2025, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Arkanot asé de Rohingyar janor ducmon, ar duniya bórot asé de Rohingyar decór ducmon, Rohingyar azadir ducmon, ar Islamor ducmon, beggúlun miliyaré hámica hodún ham goré, ziín Rohingya ókkol Arkanor mazé hámica dukkót táibolla, ar Rohingya koum ibá dec sára lawaris táibolla ducmon beggúlun miliyaré hodún boro boro plan ókkol gorér, program ókkol gorér, ziín Rohingya ókkolottu hóbor nái. Ar hóbor iín Rohingya ókkole honó fúnibolla yó zorurot nobuzé, ar iínor uore honó porwa yó nogoré. Kiyólla Rohingya ehón beci kamiyab ógiyoi goi, beci buzóiya, zanoiya, ar endilla kabel ógiyoi goi de duniyar honó ducmone kessú gorí nofaribó de, héndilla halotot ziyottot foóñiccé goi, ar ducmone ducmoni gorédde iín honó zorurot no, héndilla ekkán mahól Rohingya koumor bútore ziyottot boni giyé goi. Ducmonottú ar honó hóuf nái, boilai boilai asanir sáñte ducmoni gorí zaiyó farer. Ar uáno hoi fare de, Rohingya ókkole sóire nomane, sóire biccáco nogoré, yekino noraké, golotor uore biccác goré, ar golot mane de, fúne de, yíano hoi fare. Hétolla ekbar óile Rohingya bái boinain beggúlune fúni só, arek motto eddin, iín to age fúinnilam, mogor etebar nógorí, hén hoi afsús óile aiyé fán. Hóbor foila óiye de, goto hailla Bangladecór mazé hodún European endilla delegation ókkol giyé bicí decór. Héçe bútore Jarmanor óti, Australian óti, aró Europor dec ókkol. Hítara ekkán kucíc gorédde ze honó woktór mazé Arkanot koridor kúlibolla Bangladecór bordarottú, zendilla yar age lóti UN e ar endilla NGO INGO ókkole kucíc goijjé, yíanoré kamiyab óibolla lagatar kucícot asé. Goto hailla hái levelor uggúa mitinor mazé hotá iín European Council ókkole tuli diyé. Yíanor mazé ítara dolil dedde, Arkanor mazé duk fadde manúic ínoré asanir sáñte modot gorí faribólla, ar Arkanor mazé ehón soledde halot beétorottú beétor óibolla, hén hoi yíanoré Bangladecór gormentor hañsé aros goijjé. Yárfore Bangladecór gormentor torfóttu bilkúl inkar gorí diyé, hían honóttot ói nofaribó hén hoi, mogor lagatar kucíc gorát asé. Endilla hodún international delegation ókkol, expert ókkol, ar duniyar lobby ókkol, ziínoré ehón hás gorí especial e zalem nazi Mog bagiye hér goijjé, Mog bagiye siyasi paáçor uore bicí koribottú zai mozbutir sáñte ham gorér, ziyán Rohingyaye zorurot ó nobuzér, ar yíanor uore razi ó nái. Ar e hotá iín delegation e hoibár fúañti fúañti arókkan hotá hoiyé de, ehón Arkanor mazé zibá Moge kucíc gorí cánti ainné, iínor fúañti Rohingyattú yó mili tónor mazé faida asé, ar iín kamiyabit foóñsi nofaredde Rohingyar ziín atiyaror dhai ókkol asé, iínor zoriya, iín afosor mazé hál nogoillé hámica endilla dukkót tái zaibagói, ar iínor uore tuáñrattú dhoilla bodhoilla báfa foribó hén hoiyaré, héndilla kessú fing ókkol marer, héndilla kessú hotá ókkol demakor mazé golai der. Golai der de éçe endilla manúic ó asé ziíne e zalem nazi Mog bagiye hottottor international expert ókkol, lobby ókkol, ar endilla manúic ókkol dóijje, híin hoi fari baade fúañti fúañti híba tóne yíanor mazé kessú juab faiyé dé, honóttor mazé ítara goittó saádde íin noóibo, ar iínor uore Rohingyaye age lótiyaré buzé, Rohingya iínor uore expert héndilla kessú message ó taráre hoóiyaré juab diyé, mogor notákito bóliyaré yían gorédde yían honíkka hoóiyo nofaittó, buzíyo nofaittó, bútore bútore ói zaitó goi. Hóbor yían óine noó, fottí zon Rohingyaye taakid gorí soó, aró dhákottú lot faiba, aró bicí lot faiba. Eddúror mazé 10% hísafe onorár muntú zana zadde garantir sáñte nizor zimmadari loi. Zodi nóo de óile, nóo de híanor sáza di faribá, óiye de óile yíanoré ki gorí faribá, yían homaz kom hál goró. Kiyólla Rohingyar bútore ehón hók hoón, hók gorón, yían ekkán boro jurum etólla. Yárbaade dusra zoruri hóbor. Goto hoddin lóti óiye dé Arkanor mazé asé dé Nazi Mokbagiye IIMM or reporter zibá mustokil Bormálla zimma asé Tom Andrews íbaré dawot dedde Búsidongor Hoiyasurit Ruáingga ókkolóre kotlam jenosaid goijjé dé 2024 or mazé Nazi Mokbagiye híinor hákikotóre duniyar intarnecenal komiunitiye ar human rait guruf ókkolé tosolim gorí baade bicí boyan ókkol niyalaiyé, ziyánore kessú thaim fore e zalem Nazi Mokbagiye dawot dedde hás gorí zaiyaré saibólla, héndila mamela hítara nógoré hén hoói. Héçe bútore hítara beggúlun nal gorí, saf gorí, saf sutura gorí félaiyé zaga híin. Yárfore kessú Ruáingga Arkanot asé dé ítararé mojbur banai noóde yíanoré gobá dibólla iíno mustokil toiyar gorí raikké. Yárfore konfidensor sáte, mozbutir sáte duniyaré celenj der noó bóli hoói. Ehón kúfiya torwore hóbor fúna zadde, yiáno hom az hom 40 parsent foijjonto geranti asé, ar 60 parsent onorá taakid goríyaré soó, Tom Andrews zaibolla bóliyaré toiyari gorédde, héndilla ekkán hóbor óit fare dui ek dinor bútore niyoli aibó. Kiyólla UN loiyaré ehón bicí bicí kucíc ókkol gorédde Nazi Mokbagiye, ze honó surote Mogor kamiyabi ar Mog ehón din gorí zar híinoré toslim gorí foóila UN oré manai UN or torfóttu mustokil kobul goríbolla. Hé hísafe endilla mamela iínor mazé furafuri UN e sáñto di zar, ziyán tamam Ruáingga bái boinain beggúlune yar age lótiyaré zane. Hétolla ziyán noón accíl, óito nodiya forer, híyan zodi ói zagói dé óile héñtte sirif afsús sán táibo dé, ar kessú baki notákibo. Hétolla hás gorí ehón solodde wokto ibá Ruáinggalla bóliyaré bicí gonimotor wokto ar bicí moukar wokto. Ibár mazé zodi aré honókkan goríbolla mouka fai baade nógoré dé óile, nóo dé óile, duniyar mazé endilla mouka ar nuaibó, ziyán gelde 70-80 bosór baade ekbar Ruáinggalla bóliyaré mouka hísafe aiccé. E mouka yián zodi zaya ói zagói dé óile, muntu nuaibó dé nuaibó, kessú nogoríyaré e zalem Nazi Mokbagi, Mok zati, Mok Borma kamiyab ói zaibogói. Héñtte nokcóttu duniyar otometik onorá añára Ruáingga zati házi zaiyumbói dé zaiyumbói, ar Arkanó ziyán bicí bosóror Ruáingga koumor kurbani mehénnotor zoriya Mok dec nóbone, yíano híkka foóñsibogói. Hétolla duniyat ekkán hotá asé dé, agor zomanar mazé one adde aññí maincé misá hotá hoití dhoraitó, dhoóñr guná óibo, guná híanor sáñza yó Allaye dhoóñr dibo hén hoói. Mogor e dour, e zomana ibár mazé sirif onorá añára Ruáingga koumor bútore noó, duniyat solodde dour héndila dé, hók hotá hoití dhora. Kiyólla hók hotá hoói baade ziyán nuksan óibo, yíanor dhor age góli boói táke. Kiyólla hók hoónor mazé foóila hodún ducmon boni zaibogói, yárfore nizor mofaat ziyán asé yíano hásil nóoibo. Boóut dhíla gunári ókkol asé, íinoré báfi hók hotá hoónnan dhora. Hétolla uggúa somajor bútore sair kisímma maincé azadiré fosón goré, azadilla bóliyaré mehénnot goré. Ek nombóror mazé zibáye Islámoré fosón goré, bicí Islámoré muhábbot goré, híba. Dui lombóror mazé imandar, zibáttu mozbut iman asé, híbaye. Tin lombóror mazé somajdar, zibáye bicí buzé, híbaye. Sair lombóror mazé muhibbune woton, hubbul woton nisful iman zibáye raké. Hé sair kisímma maincór bútore faiba de azadi. Ar azadir hóf, azadilla bafa sinta. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, yían óilde Bangladecót ehón e zalem Nazi Mog bagiye kessú lobi ókkol de feçáiye, ziín bout dhílla cokolor mazé. Héçe bútore kessú Ruáingga ókkol asé, hás gorí muhajirin Ruáingga kemor mazé asé de tamam Ruáingga bái boinain beggúlun húciyar. Giyói de háilla muhajirin Ruáingga kem Zadimura Ledar mazé uggúa manúic táke, manúic íba goto háilla kem 18-r mazé aiccé. Aiccé de thaimor mazé maincé híbar fisáli foijjé, íbaye ki gorédde ki nogorédde, noiya manúic uggúa dahá zar en hoiyaré cek gorí saádde éçe híbattu kessú thokaincá ókkol faiyé, habos fottor ókkol faiyé, ziín Bormáttu Mog bagittú thokaincá loiyaré muhajirin Ruáingga kemor mazé Bangladecót aiccé de híyan. Ar híbaye ehón kucíc gorédde Mog bagir mazé kessú manúic ókkol dibolla. ibár kucíc yían, motolob Ruáingga ókkol Mog bagit góloiya asé dé óile ar gólaibólla kucíc ókkol zodi goríyaré kamiyab gorí faredde óile, ibáre ham ínolla bóliyaré difeçáiye, zibá fotúr mazé dekór. Manúic ibá óiyede Búsidongor Hánsa Guáingor. Ar manúic ibá Bangladecót aiccé dé kessú hom 2 mac óiye, ar aáilotiyaré meénnot gorédde kessú fuain ókkol Mog bagit zaibollá ar Mog bagiré dibollá. Héndila kessú razi óiye, kessú toiyar gorí faijjé. Yían hoói fari baade goto hailla ibár fisáliyaré fuain ókkol foriyaré baade mukammol tor uore ibáre zani faijjé. Ar ibár bái uggúa already ehón Mog bagir mazé Arkanot asé yó. Yárbaade areggúa maiyafua lot fa giyé, zibá injur turu, injur rasta loiyaré aiccé, ar íba oinno koum, híbaye yó héndila kessú kucíc ókkol gorér, kucíc gorédde héçe goto hailla mustokil kessú Ruáingga ókkolóre hoódde. Arkanor mazé asé dé manúic ín ehón azadit kúcit fori giyé goi, tuáñra eçé bicí dukkót perecanir mazé asó. Arkanor mazé ehón zin Mog bagiye, Mog zatiye endila ham ókkol tuáñra loi miliyaré goríbolla bóliyaré purugram goijjé, ín zodi kamiyab gorí faro dé óile tuáñra zoldi azadi dekíba ar nizor wotónot nizor hók loi zai faribá ar tuáñra hókkor sáñte ítararé yían hítara nazi Mog bagi ókkolé saár, tuáñra nosoódde hén hoói, héndilla kessú hotábattára ókkol hoódde asé. Hétolla hás gorí muhajirin Ruáingga kemor mazé asé dé tamam Ruáingga bái boináin beggúlun húciyar ehón. E zalem nazi Mog bagiye hondila hondila hórkot ókkol fottí ekkán paáçottu goródde iíno dekór, ar hóbor yíano tekriban 80% foijjonto geranti asé. Iín beggúlun fottí ezzone taakid gorí soó, zodi loon nofailé gunári zorúr buá zaibou. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boináin beggúlunore assalamu alaikum.